chini sikla je nai tongnai o podcast rok nai tongnai chini sikla rok phaising ani obono koimung tongnai je chini society no swngjodi obo hai khe swnamui tei sanani hingka hingkhe o samungo norokni belai kheno important rule norokni tongthai tangni himnui norok wngkha chini future chini thinan ar not only thinan tini ni present bo norok no present no bo norok thikma khlainai tai phai tongnai thinang future no bo thik khainani barja norok mananai norok kwsrang mannai khir mangnai selai mano yakarui panjalui bwskango ree khawui chwng samungo mangkhornai porithani wngthwng chakri bakri khlaitani wngthwng samung khlaithani wngthwng ব্যবসা বাণিজ্য khlaithani wngthwng bebak jaga no chwng kwsrang manglainai kubui manglainai tai jara politics bai kwrwngjak borokni thani ang obono koimung narwknai ba jara phainai sal o politics o kwrwngmai borokni phaising ani obono koimung tongnai je chwng honesty no twiwi sakni borok rokni phaising hamjakmung no twiwi visionary wngwi tei kiriya khlaiwi samung khlaiwi mannai wngwi chwng bachalai o no tangni hingde chini society o obo hai borok rok ni songkha almost kwrwi ba tongwi bo belai kheno kom